Duniya yíanor mazé asmani rongor lou yó asé néki? Ar endilla kessú januar asé, ze januar gínor lou néki ail asmani rong. Espaidar, añára moicá hoói deri híinoré. Bicí bák moicár lou óilde ail asmani rongor. Añáráttu himoglobin asé, kintu hítarattún himosinain buli hoiyaré hodún jiníc asé. Añáráttu himoglobin táa foré de zaga híanor mazé hítarattú híin asé deri. Moicá hoóde híinottún aró hodún endilla keñc asé, ze keñc híinottú néki endilla pawar asé de, boiyar cúñçottú cúñço uggúa boiyar háwa baijjé héen hoilé híinoré ítara ót gorí fare. Keñc híinoré ítara estemal goré de, ítara basibálla buli aró oinno oinno januar ókkolóttun, oinno oinno ítarallá mosibot asé de héndilla zagattún. Moicá hoóde híine aró endilla hodún aic hodún niyalai de duniyair mazé, híinoré aijjó ebbe bicí strongest aic buli hoiyaré zana za. Ziín moicár fuñdottú ziín niyole de dekí añára, híin loiyaré aijjó foijjonto duniyair mazé bála bála hoor ókkol bana. Añára aic hoóir, híinoré añára moicár zal hoói deri. Ítara moicár zaloré estemal goríyaré ítarar hána ókkolóre dóri dóri há. Ítara moicár zal bana, éçe fukzú goríle híin baizar zargói de tákile úciyaror sáñte ítara embucot boiyaré híinoré dóriyaré há. Hítarar ail lou híine ítararé añáráre zeén oksijen modot goré zinda basibálla bóliyaré, ítararé ítarar blue blood híine zinda rakíballa bóliyaré modot goré. 2 lombor, lobster. Lobster hoóde ki? Añára híinoré muaica en hoileyó sini. Muaicaró lou ziín asé híin ail. Óde óde ítarattún yó himosinain hoóde híin asé. Muaica, muaicar bútore ziín bodda bodda dhang ola asé híin uá. E bodda bodda dhang híinoré ítara estemal goré de, ítarar nizoré protect goríbolla bóliyaré, nizoré hefazot rakíbolla bóliyaré de, ítara januar ókkolóre, ítara cíkar ókkolóre dóri háibolla. Ica mas híinottú endilla ekkán taakot asé, hítarar théng otóba ítarar dhang híin zodi zori giyé goi de tákile, aró motto hítara dhang híinoré, théng híinoré tuaiyaré, asóle tuai no, ítattú regenerate ó, aró motto híin niyoli aiyé. E lobster híin bout bosór foijjonto zinda táke. 3 lombor or mazé octopus. Octopus hoóde híinoré onora bekkúne sino, añára leggara hoói híinoré. Octopus hoóde híinottún tinnán heart asé, tinnán dil asé, baade asmani rongor lou yó asé. Octopus hoóde híin aró endilla hodún habil, intelligent, dañra añçí nai de januar ókkolór bútore habil januar. E octopus hoóde híine aró ítarar kalar oré bodoli félai fare. Zendilla niki ail, hala, mikká muá, dhoilla bodhoilla kalar or mazé bodoli félai fare. Ítara eggúa eggúa loi communicate goríbolla bóliyaré, eggúa eggúa loi duhaduk rakíbolla bóliyaré. Ítara aró endilla hodún jinícoré estemal goré, síyar dóilla hala hala. Hítara, ítararé dóri felaibólla saá de januar híinottún dá zaibo óilla bóliyaré. Ítarar ail lou híine ítararé modot goré, ítara zibon basi táibolla bóliyaré, oksijen hom asé de híndilla doriyar fanir mazé. 4 lombor or mazé horseshoe crab, kiáñra, íba uggúa endilla kiáñra, zibá niki doro, sañra ola uggúa kiáñra, híbar lou yó asmani rongor, blue blood. Híbattún yó himosinain hoóde híin asé. Íbaré aró sine de bicí furan januaror bútottú uggúa ódde januar buli hoiyaré yó sine. Híba duniya yíanor mazé 450 miliyon bosór furan óiye de januaror bútore uggúa januar buli hoiyaré yó zana za. Íbar lou yó bicí dorhari, hás goríyaré medical, biyaram ókkol cek gorár mazé. Ínor lou híin diya, ail lou ziín asé híin bicí zoruri, hás gorí laboratory mazé estemal goré. Ar íin de asé januar híin bicí Beci bák táke de coastal environment mazé, sor elakar mazé. Cúkuriya, onora video saiyó de yíanolla. Assalamu alaikum wa rahmatullah.